بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала бусалба нахана ламаз тӀедиллина, и ламаз Дала тӀедиллина долуш долу фарза, оцунна АллахӀ Дала билгалйина хенаш ю. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху Къуръан чохь, أستعيذ بالله: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Баккъала и ламаз парз дина, хан тоьхна тӀедиллина ду ша боху шен лайшна АллахӀ Дала. ТӀаккха и ламаз тӀедиллина долуш долу, оцу ламаза шен дар кепаш ю. Ламаз дар кепаш. ТӀаккха и Дала тоьхна йолуш йолу хан оцу ламазан, оцу хан чохь дина долуш долу ламаз, и ламаз шен метта дузуш ду, и ламаз нислуш ду цуьнан. Нагахь санна и тоьхна йолуш йолу хан, вай хӀора Ӏуьйра, делкъа, малхбуза, маьркӀажа, пхьуьйра ламаз шен хенаш билгалйина ю, вайна хӀинца дийца деха ду иза. Оцу хӀора тоьхна йолуш йолу хан, оцу ламазах цхьа ракаӀат оцу хан чохь цуьнан нислахь, и ламаз шен хан чохь доьзна ду. Нагахь санна оцу хан чуьра и цхьа ракаӀат барам и далар ца веш, оцу хенан чуьра и хан дӀатиллахь цуьнан, и ламаз доькхуш дузуш ду. ТӀаккха вай хӀинца дуьйцур ду. И доькхуш ламазна ши хьал ду. Цхьа хьал муьлхарг ду аьлча, цхьа хьал вицвелла я наб кхетта висар ду. ТӀаккха боху Ӏелам наха: «فمن وجبت عليه الصلاة», ламаз шена дар важиб хилла волуш верг мила велахь, «ولم يصلها حتى فات الوقت», хан дӀатиллалц ца дикха цо иза, «بسبب نوم», я наб кхетта висна иза, «أو نسيان», я вицвелла висна иза, «لزمه قضاؤها بعد الوقت», тӀаккха оцу хенал тӀаьхьа и ламаз доькхуш дан дезаш ду цо боху. ХӀунда? Далил хӀун ду? Бух хӀун бу? «لما رواه أنس رضي الله عنه في قوله صلى الله عليه وسلم», Анаса дийцина долуш долу хьадис ду, Делан Элчано элира аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «من نام عن صلاة أو نسيها», ламаз дицделла виснарг, я и ламаз наб кхаьчча дӀатиллинарг, «فليصلها إذا ذكرها», дага ма-деана и ламаз дойла цо аьлла. Дан дезаш ду цо иза. Доькхуш дан дезаш ду цо иза. «وإن كانت فوات الصلاة بعذر», бехказло йолуш дӀатиллина цунна и ламаз. Масала, бехказло йолуш дӀатиллина. «فيستحب أن يقضيها على الفور». Нагахь санна бехказло йолуш, бехказло хӀун ю? Вицвелла висна иза, я наб кхетта цунна. И ламаз доькхуш дийр ду цо, сих суннат ду цунна, сихо яр мелла и доькхуш деш. ХӀунда, «للحديث السابق», хӀинца вай хьахийна долуш долу, тӀаккха наб кхетта я вицвелла висинчо ламазах, тӀаккха «فليصلها إذا ذكرها», шен дага ма-деа дойла аьлла долуш долу хьадисан тӀе а доьгӀна. «وإن أخرها جاز», боху Ӏелам наха. Нагахь санна бехказло йолуш, вай ма-аллара, вицвелла, наб кхетта дисина долуш долу ламаз, тӀаккха иза юхадан тӀаьхьатеттичи а, доькхуш юхадан тӀаьхьатеттичи а, хӀума а дац цунна, къа дац цунна, мегар ду цунна иза. Делахь а сихо яр суннат ду, валар даима а вайна тӀехӀоьттина лелаш долун дела. «وكان قضاؤها على التراخي», тӀаккха шен ма-товва паргӀат шен хан еача, тӀаьхьататта мегар ду цунна иза. ТӀаккха «وإن كان التأخير لعذر», нагахь санна и ламаз тӀаьхьататтар цхьана бехказло ю цунна, «فلا يأثم صاحبه», цунна къа дац иза. Цхьа бехказлонна, тӀаккха тӀаьхьатеттина цо, къа дац цунна иза. ХӀунда пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه». АллахӀ Дала шен умматегара бехк боккхуш дац, къа дӀаяздеш дац, гӀалат ваьллачунний, тӀаккха вицвелла динчунний, нуьцкъаш дайтина долуш долчунний аьлла. Иштта и ламазна, тӀаккха доькхуш дар цуьнан и цхьа хьал ду. ТӀаккха шолгӀа хьал хӀун ду? ШолгӀа хьал хаа хууш и ламаз дӀатиллийтар. Хаа хууш и ламаз дӀатиллийтар. Хаа хууш ламаз дӀатиллийтар, иза къиношха доккха къа ду иза, бехказло йоцуш, цхьа а уважительная причина эр ду вай, иза а йоцуш ламаз дӀатиллийтар, иза къа ду, хӀунда Ӏелам наха аьлла: «إذا ترك المكلف الصلاة في وقتها تعمدا بدون عذر», бехказло йоцуш, Дала ламаз тӀедиллина волуш волу стаг и ламаз цо дӀатиллийтахь, «فهو آثم», къа латийна ву иза. «لمخالفته للنصوص الشرعية», тӀаккха «في وجوب الصلاة», ламаз важиб хилар вайн билгалдеш деана долуш долу Къуръан аятта а, хьадисна а цунна бӀостанал дина цо. Цунна доккха къа ду цо латийнарг аьлла. Цундела хаа а хууш и ламаз дӀатиллийтар, вай ма-аллара, доккха къа а ду иза, и хаа а хууш дӀатиллийтина долуш долу ламаз, иза доькъуш дара, иза сихо яра цунна тӀехь ду иза, обязательно ду цунна, сихо йийр ю цо иза. ХӀунда аьлча мичча хенахь а валар тӀеда мегаш ду. ТӀаккха валале хьалха декхар тӀера даккха дезаш ду. И декхар Делан декхар ду. Цундела шен ламаз дисина волуш волу стаг, даима вайна хаттар хуьлу, доькъуш ламазаш тӀехь долуш, доькъуш ламазаш тӀехь долуш, цо суннаташ дан мегар дуй олий. Ӏеламнаха оцуьнгахь хьахийна, тӀаккха нагахь санна, бехказло йоцуш, бехказло йоцуш дӀатиллийтина долуш долу ламаз, бехказло йоцуш дӀатиллийтина долуш долу ламаз, оцунна мелла а шен паргӀат йолуш йолу хан, оцу юккъахь кхин важиб Ӏамал ян езаш йоцуш цо шен паргӀат йолуш йолу ханна, оцу хенахь дукхахьолахь и доькъуш ламаз деш йоккхур ю цо иза аьлла. Суннат ца деш а, доькъуш ламаз дийр ду цо аьлла. Цунна оцу веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна тӀедехкина долуш долу парзаш, оцу АллахӀ Далла ма-лаъара уьш кхочушдан Дала ийман, хьекъал дойла вайна, оцу веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала вай къиношна гечдойла, Дала Ша реза волчу некъа тӀехь нисдойла-кх вай. والحمد لله رب العالمين.